Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi Oke bang, wabarakatuh. Kita sekarang jam berapa, bang? Udah jam 5 nih. Jam 5 pagi kita sudah berangkat dari rumah Bang Ali. Sanggar kita ya, bang, ya. Sanggar Bang Ben ini mau berangkat main di Cikarang. Wah tuh masih gelap tuh, lihat tuh. Kita harinya masih gelap. Kita nunggu mobil, bang, ya. Bagi dua, dibagi dua, Bagi dua, ya? Dua mobil. Oh, gelap, Satu-satu. Gelap sekali. Pemainnya nih ada Bang Sean. Gelap. Ada Zikrullah. Assalamualaikum. Yang ke Ada Bagi dua ada berapa kita sih? Oh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ketemu lagi di Cikarang ya. Saksikan. Joglo. Iya, ini kita masih posisi Joglo. Lagi arah ke Cikarang. Begadang Joglo. 2 3 4 5. 1 2 3. Bang Ali MC ya udah sedang menghitung orang. Oh, mantap. Tungguin di sana ya. Dibagi dua, jadi yang naik mobil Bang Ali sana, kita Cingdila menunggu dulu. Lain, lain, lain. Oh, ada Bang Oki nih, Bang Oki. Bang Oki lagi sibuk bawa tentengan. Gimana? Lu mau sini apa sono? Bebas, bebas. Hah? Bebas. Serah lu. Oke, kita lagi sibuk, kita sibuk, kita bingung. Ya udah ya, ntar kita sambung lagi, bang. Bye. Udah blok kiri. Bang Ben tidurnya semalam puas, pulas nggak? Buru-buru puas, gimana mau puas, kita nungguin anak-anak. Lagi datang ada datang syukur jegan. Kita tidur bawa kaki, dia bawa sikil. Kita semalam kehujanan, bang, ya. Ah, bukan kehujanan lagi dah. Habis kalau gimana ya? Ah, lo, gelap-gelap begini kita suruh makan mangga muda. Belepetan nih yang ada. Nih ngomong-ngomong mobilnya Bang Ali jauh banget. Mobil Bang Ali tinggal masih posisi 200 meter lagi. Belum nyampe Cikarang, baru di Joglo aja 200 meter, nyampe Cikarang. Kita bela-belain nih, bang, ya. Yang penting kita buat hibur orang, gimana aja dah nyampe, yang penting dah. Semangat, semangat. Kodok kayak Bang Ali suaranya. Ini kemana dah? Ah, udah dah, bang. Kita lanjut lagi, bang. Nah, Andy sedang membawakan teh diriku yang masih haus. Hausnya. Kita nanti coba. Kehilangan jejak. Kodok, cing. Ini gelap banget. Jalanannya gelap. Mana ya kagak kelihatan lah kodoknya, bang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah Allah. Oh, mobilnya di sini. Oke bang, kita lanjut lagi, bang. Kita mau keluarin mobil dulu. Ngantuk, ngantuk. Kita pulang ngantuk. Pulang, tar, pulang ngantuk. Tidur di kaki orang, orang nggak bisa nekuk, ya. Makan apaan, bang Ben? Molen, Kita udah nyampe di mana, bang Ben? Cikarang, basement nih, lagi di basement nih, lagi makan molen dulu nih, nyobain molen, lapar banget perut. Mantap bisa. Bikinan Oki, molen. Vlog bikin. Paling kita ke Bandung aja. Itu dari segala-galanya apa Ki, paling sulit. Karena patchingnya udah biru. Coba aja lah kalau nasional ada apa dulu bagi gua. Iya. Paling lah dua pasir lu menang lah. Udah. Copot lagi. Ah, bang. Kalau cepat copot ya. Oh, makan. Oh, Badannya nggak enakan lah, ada aki-aki. Seger badannya. Tangannya mantap, kalau malam nih kata lagi. Ya kita bos aja nggak kita gitu. Pelan banget, jalan sendiri. Iya, jatuh nggak kita. Kalau sekarang udah. Pegang Oman. Perwakilan aja dulu. Enggak, biar kita jangan sampai telat. Cuman ada dia sama anak aja. Belum taruh kontekan. Itu jangan sampai di rumah. Jauh. Jauh kan birunya ya? Jauh. Kalau biru baju agak cakepan dikit dah. Ini baru tumben, Bo. Sendalnya bener, Bo. Enggak tuh, Bo. Baru tumben nih. Sendalnya. Iya, biasanya tahu sendiri, Bo. Pecahan Bang Amin. Bang Amin Tempering. Ya mau lu tuh. Lu kentut, Bo. Berarti lu dari tadi lu. Makan bubur berapa yang kentut opak tuh ya dikasih opak kali ya? Enggak, gua dongkal. Gua dongkal. Malam tidur kagak ya kan. Lu pulang kopi itu. Kue dongkal lain yang Kagak, gua enggak makan. Kan mau makan mau leon dong. Oh, berebutnian pisang molen. Iya. Ini cakwe, Bo. Cakwe berdua. Indomie, hujan airnya dingin, telurnya setengah matang. Ya ngembek perut. Iya kan? Yang masak. Yang masak nol adek. Kalau aja jam-jam begitu mau jalan juga ngembek perut. Gua di rumah belum makan apa-apa, baru denjil doang. Butuh ikan. Udah. Bansos. Makan bansos lagi makan. Jalan-jalan ambil ini semua. Bahasa di baju gua murah. Hari jam 10 kok. Dulu di rumah Mau jalan, udah di rumah. Dia pulang jam berapa dia? Kopi Indomie, dia jam 10. 10 nungguin dia dulu, ngambil kembang kelapa ya, sama bongkor. Mau sekali ngambil BPJS. Ya, KJP. Ini kamu nyebrang pakai KJP. Oh iya. KJP. Nyebrang pakai KJP. Udah dong, udah. Apa tahu lu berak kayu, berak urusan orang nih. Banyakin urusan, banyakin berak, apaan berak. Dan baik, nunggu mama aja Betawi, awas mobil. Ini kan apa bapak tolong. Kita naik ke atasnya sama kita ya laki-laki. Biasa kalau begini. Nyebul kolam berenang mah. Iya, ada kolam renang. Soalnya kecil banget. Oh iya, ada kolam renang tuh. Mantap, mantap. Lalu ya, nih, Kang ini yang Kang apa? Batu. Siapa? Mana? Bapak Hasanuddin. Bang Ben. Swimming Bang Ben. Hah? Swimming. Dia nggak tahu. Aming dia tahu aming. Aming Nawang. Oh, cakep banget ya pemandangannya. Pak mantap. Bang, sebelumnya maafin saya Bang sama Bang Lutfi, amenya babenya, ame rombongan sekiranya kedatangannya kurang enakin di hati abang-abang. Sebelumnya Bang, saya ucapin assalamualaikum. Bang, umpame ungkapan orang tua kita anggap keramat, kita ngomongnya kudu hati-hati. Nih hari Bang Lutfi, amenya babenya, ame keluarganya, ame rombongan datang dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Oh jadi Bang Lutfi ini yang rombongan emang udah punya datang kemari. Udah niat dia datang kemari Bang. Bang Lutfi, kalau Bang Lutfi makan buah kenari, jangan abang telan biji-bijinya. Kalau Bang Lutfi sama rombongan emang udah berniat datang kemari, ini semuanya pengen tahu apaan ajaknya. Betul. Oh, jadi abang belum tahu datang Bang Lutfi yang mau datang kemari. Belum tahu apa? Oh dia mau dia. Sini kemarin. Bang, ada siang, ada malam, tentunya pasti ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran posita yang ada di dalam kaki bakal Bang Lutfi amenya babenya rombongan saya anterin datang kemari. Jangan dikasih. Oh, Posita. Ya, jangan dikasih. Bang, Posita yang mana nih? Hah? Posita banyak. Tiga. Wah. Nah, ada tiga di sini. No. Tukang cuci piring, Posita. Bang Lutfi jelasin, Posita anaknya siapa katanya? Siapa? Kita anaknya Pak Jamal. Oh, anak. Itu apa bener? Apa? Sita pacar gua, dia mau ambil. Kagak mau kasih, bilangin. Enak aja lu. Lu kasih tahu lah bang. Bang Lutfi, kagak salah Bang Lutfi beli lemari, tapi sayang kakinya cuma 3. Ya. Kagak salah Bang Lutfi sama rombongan datang kemari, tapi sayang Posite udah ada yang pulang. Pulang. Pantang mundur sih. Maju, maju. Apa kita pulang aja kami namanya di belakang. Bang, cucu kuburan Cina, kuburan Islam Bang Lutfi yang ngajiin. Biar kata Posita udah ada punya bang, nyak babenya kagak ngerti pengen jadiin. Coba. Iya. Gue ini kagak ngerti dibilangnya. Kita habisin. Bang Lutfi, nih, saya bilangin sekali lagi ya. Mendingan Bang Lutfi pergi ke Senayan daripada pergi ke Cikini. Mendingan Bang Lutfi kagak masuk kagak sampean. Mendingan Bang Lutfi angkat kaki dari kampung ini. Enak ah. Enak banget tuh kalau kena ngomong. Bang, ibarat kata baju udah kepalang basah masak nasi sampai jadi bubur. Biar kata ini rombongan Marawis mati perkara tanah tanpa kagak makan mau mundur. Lu kasih tahu sekali lagi, Bang. Bang. Lu kasih tahu sekali lagi. Bang, saya bilangin bang, kalau buat juragan saya bang, jangan kata pantat perawan. Yang udah ada lakinya kalau dia mau siapa yang bisa ngalangin? Oh, juga ya. Nggak tahu tuh. Bang, nih, dengerin ya. Ya. Ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Nih palang pintu tetap kagak ngizinin abang masuk. Kecuali abang penuhin dulu persyaratannya. Jadi kalau merawatin anak kampung sini, khususnya perawan Posita, udah ada syaratnya. Ada syaratnya, Bang. Kalau yang belum tahu nih bang, ada rombongan apa nih ada syaratnya bang? Abang pengen tahu syaratnya? Iya. Semuanya pengen tahu nih. Bang, kepiting menjamit kerang-kerang sembunyi di lubang batu. Pasang kuping abang nih terang-terang. Ya. Nih, jago-jago sini kudu abang adepin satu persatu. Mana siapa yang lihat? Keluarin. Lu tinggal pilih mau yang mana. Yang jelek dulu bang. Ah, yang jelek. Yang jelek. Yang jelek mundur. Yang aku jelek siapa yang merasa jelek? Gua nggak salah. Yang merasa jelek. Kalian lu kan bertiga, siapa yang jelek? Ngaku aja ngaku. Yang ganteng dulu, yang Yang ganteng dulu dah, yang ganteng. Ah. Emang gelap hijau tusuk belati lan prahulu jalan. Ya. Udah baik jago aja mati. Ini di sepukulan. Mana? Musrik. Musik. Coba ternyontek. Waduh. Jadi syaratnya kalau mau ngerawatin perawan sini kudu nari. Bukan nari, Bang. Bukan nari. Lah tadi. Kaki gua udah kepala masih bilang joget juga. Oh silat. Main silat. Bang, kalau masalah silat juragan saya Bang Lutfi di kampungnya Bang ngajar Bang. Wah, dia ngajar silat. Ngajar. Dia belajar main bukur. Ngajar pramuka. Ngajar silat. Masih bercanda aja lu ya. Bang, kalau masalah silat Bang Lutfi ikan bawal di pinggir kali, abang jual terpaksa Bang Lutfi yang bakalan beli. Maksudnya bang? Bintang sawan dari 1001 berapa banyak abang pada jagoan. Nih, centeng-centengnya Bang Lutfi yang bakalan abang satu persatu. Turunin yang mana? Hah? Turunin yang Ya, mana? abang tinggal pilih mau yang mana? Yang ganteng dulu bang. Oh, yang ganteng nih. Lu kurang banget dari soal ganteng. Iya. Ya gua mau dia. Nih, kembarannya Aliando. Kalau dia dari mana bang lihatnya? Dari mana lihatnya? Kemarin Bang, ini kembarannya Aliando namanya Ali Kepet. sama-sama beranak di Bangki sama dia, Bang. Bang, hijau-hijau sedaun sawi, banyak ditanam di pelataran. Kalau lu tahu mau jagonya Betawi, ayah jalanin sendiri permainan. Bang, kelibet sama Loh, sampai ngejusnya keluar. Iya. Singkat aja. Beda tuh. Hari gua turun dah urusan ekonomi. Jangan sampai kalah bang ya. Gede banget. Masker, masker, masker. Lu mau ngapain lagi? Gara-gara corona, jalan disepi. Kagak dapat panggilan. Makanya. Mau ngapain lagi nari? Ini doang baru tumben. Bang, tanah hitam baju hitam, masang pakong bikin orang sinting. Maksudnya bang? Kalau saya tak kena bang, jangan kata bang, nih empat mata kena banting. Bang, lu nantangin. Iya. Lu berani? Kagak takut? Kagak. Bener. Iya. Gua takut sama lu. Pohon pengen nunggu di batu. Pohon kelapa bercabang dua. Hati-hati kalau bicara terbatuk, mana lu belah dua. Eh bang, kelapa hijau, kelapa puang, peti kecapi di tengah rawe. Sudah, Bang. Kata abang jago di mana kagak lorong. Di sini jangan mimpi senjata saya. Lihat aja ya giliran gue. Alhamdulillah. Gua bantuin. Bantuin. Buat pengen kembang kelapa mesinnya aja lagi. Buat beli rokok. Tuh. Apa lagi? Bebas serabu tak kerem sejajar patang kilo. Berapa banyak muka sambut di sini bibir contoh. Yang merah nggak ada. Sabar ngomong. Maju bang, maju. Yang merah buat kondangan. Jangan buka kartunya dong. Terus gua pasang dadu pukul tong-tong kayak jalan. Iya. Niat gue jago beda dia kita tonton apa. Bobot terus. Pegang lembek, pegang lembek. Ya sih gua mau dicomot aja. Ayo dik. Mana? Lagi jalan. Masih ada bang. Mana goreng? Ini yang jadi gini. Suruh masuk aja. Suruh masuk. Ngomongin ketan. Masuk. Silakan masuk. Eh, lu ngapain? Bang? Maskernya copot. Lama-lama kita boleh dibagi. Putusin. Duitnya mahal nih. Minta kita beli di apa? Ngomong lu lebar banget. Ini gua mau tanya sama lu tadi lu ngomong apaan Suruh barusan? masuk pengantin. Ngomong apaan? Suruh masuk pengantin. Cek, bayar ibu, cek, bayar. Mana buku? Lu diem itu mata mau lagi. Lu bilang apa barusan? Yang sakit siapa gua? Gak dapet duit lu. Lu mau dibagi? Gua kapan? Abang mau yang mana? Ini hari jangan pakai tanya yang mana. Ya. Lu jangan ngelempar HP. Orang duit HP lu lempar. Kalau pengantin turun siapa mau bayar? Oh begitu? Iya. Mana dia lawan gua? Nih. Iya. Orang cacingan dikasih bang. Lu yang gede, lu yang paling Tadi gede. bang sebenarnya gede. Kelamaan itu lagi belauk begini. Gue ini ya pakai ya. Masa lawan gua kan tembat? Lanjut bang. Lu mau ngapain kemarin? Hah? Mau ngapain lu? Mau ngapain? Hah? Gua mau ngantar juragan gua duduk di pelaminan. Siapa juragan lu? Juragan gua. Lu tanya aja sendiri. Lu ngomong-ngomong mulut lu jangan sobek. Banyak sobek. Nah itu bolong. Gigi gua bego. Lu kenapa? Sombong. Kenapa? Lu sombong. Kenapa? Jangan begitu. Eh, 4 bulan kagak ada acara. Sekali ada acara berkah. Amin. Gua cuman goceng doang. Ini goceng. Ini goceng. Ini lu lihat. Tuh, 5. Oh iya. 3, 5.000. Tuh. Apa itu? Entar lu ambil. Masukin. Bang Kadal mau ngadalin gua lu. Dan lu kagak mau balik. Lah kagak mau. Lu kagak takut sama gua. Enggak ada takut Lu berani sama gua? Gua berani tuh. Astagfirullahaladzim. Ya tuh. Gua liat orang di belakang kenapa mukanya pada ditutupin putih. Iya. Sombong amat lu. Gua ambil 2.000. Kita tanpa 2.000 kagak bisa berangkat haji. Haji 18 juta, kurang 2.000. Lu tahu? Pulang. Pegang lu. Tadi yang bocah saya kasih. Ah, mama. Apa? Coba, coba. Mama gua. Mama siapa? Ini mah bini gua. Lumayan. Oh. Awas gua berbicara. Jadi lu kagak takut sama gua? Lah, nggak ada takutnya. Nih, gua bergerak. Lu berani sama gua? Gua berani. Kurang ajar lu. Kurang ajar kenapa? Emang lu kagak tahu siapa gua? Lah, lu siapa di sini? Gua babang setan. Mamanya mana mamanya? Lu mama. Pakai nanya. Eh, mamanya siapa mamanya? Mamanya dia. Lu tau lakinya lagi nyari duit, gue wel banget. Tenang aja, mama. Gue doain ntar yang merah keluar lagi. Iya, merah keluar pulang gue suruh nyuci. Bisa banget bedak talep. Udah balik. Lah, kagak bisa. Ini hari gua berkeras. Oh, masih berkeras juga. Di sini orang kembang semua kali ya. Duitnya kayak hujan. Beras. Duit. Beras bansos. Bang, kembang sepatu merah jamur robek satu, tolong jahitin. Ya. Lu jago dari mana? Nih dalam gedung bakal gua habisin. Oh, galak juga. Lah, kok belum dibayar? Ya. Tadi bayar. Bayar itu tadi mas tawaran lain. Tambahan. Gitu. Iya. Hebat gue suara terkibar. Hah, bacotnya. Jawara yang benar. Kalau mau ngomong, gue sarta kibar. Iya, kayak gini. Kayak mainan dari gitu. Lu kayak mainan di mobil. Gimana? Ini. Ah, Ya bukan. berkeras. Hebat gue suara terkibar. Tamparan lu kali. Lah, bayarnya kali juga lu. Gua digamparin dikira banget. Gua kayak beliin bedak lu. Udah apaan? Pipa. Pipa belula. Pipa belula, pipa belula. Apa sih lu? Ini lagi ngelenong, lucu kagak lucu bodo amat. Saweran tempat. Untung dibayar. Hah? Untung dibayar. Dibayar. Efek kagak dapet panggilan. Suruh dia aja turun kemarin. Suruh dia aja turun. Dia pemain. Di sanggar gua dia pemain nih. Mainnya kalau gitu. Mukul beduk. Bang, Ya. ini hari lu mau ngapain gua? Hei bang, pak, ding. Banyak banget pantun. Ya gua. Yang ada juga pak aja coba. Pak, ding. Lu dengerin dulu makanya. Ayo gua dengerin. Hei pak, ding. Ah. Hei palu udang pak, ujung lu miring. Ah, kondor. Bang, Ya. nyari jangan banyak kata banyak cerita. Kenapa? Lu kenalin nama gua Arman Maulana. Baru Arman Maulana. Gua kayak kena covid. Bang, lu kenalin nama gua Ahmad Dhani. Anji. Banyak bener nama lu. Kagak boleh nih gua pantun. Iya boleh. Bang, lu kenalin nama gua Hari Mukti. Nah, itu boleh. Gua tiap pagi sarapan sama roti. Di dalam gedung lu mesti hati-hati. Batok paling lu masukin dalam peti. Galak, belum dibayar. Nanya lagi lu. Hei bang, celana hitam baju hitam. Hah? Yuk kita berantem. Ayo deh, tadi gua tantangin lu. Pelan-pelan, cara gocap aja. Cara gocap paling 300. Banget, Pak. Gua kasih pulang lu. Lu serius nih berantem gua? Nggak serius. Kagak bohongan. Disuruh Bang Lutfi begitu. Kata siapa? Dia lagi kejuaraan gua. Bukan jidat, aspal. Itu perut. Masa gua laki-laki dulu? Nggak kira berapa kita? Udah. Hah? Yang kayak di musola, kayak sendal. Oh, mana yang lagi? Masih ada bang yang lain. Ya, keluarin. Keluarin jagoannya. Berantem. Tuh dapat duit, Bang Berantem dapat duit. Jadi nyari main pukul. Udah pukul gua mulu. Ini berapa? Gocap. Ini berapa? Gocap. Ini berapa? Gocap. Kalau gitu mah. Astagfirullahaladzim. Ketipu gua. Kosong lagi gua. Bang Lutfi, bener mau masuk? Iya. Berani? Berani. Kagak takut? Kagak. Berani? Berani. Tambahin aja 200 masuk bang. Emang nggak bayar? Hah? Lawannya gua banyak. Yang bayarnya siapa? Hah? Yang mana? Lah gua belum nerima duit. Tenang aja. Kerja dulu. Kerja. Main pukul. Iya. Benar. Lawan. Ini hari. Iya. Lu yang nanggung. Iya. Eh lu kenalin gua bang, gua punya yang nama Ekberan lama tempat tinggalnya. Gua bang jago udah lama belum pernah bang ada tandingannya. Mana? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nih bang, banyak bacot ayam gak demen bang. Banyak omong. Ini hari gua berhadapan sama lu. Wah. Iya bener lu. Lah, gua berani banget. Tadi kebal gua kebal, kebal gua kebal. 6 bulan gua di Serang. Bukan begitu, jaga jarak. Baru ini terasa. Perintah jaga jarak. Makanya ntar lu pukul gua, pukul. Segitu aja, ya. Nanti pukul. Tuh, begitu. Namanya jaga jarak, kan disuruh. Nanti kalau deket-deket, pukul, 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 pukul. Tuh, ya covid lu. Bagaimana? Lanjut? Lanjut. Terus? Bang Lutfi mau masuk bang. Tambahin 200 masuk ke kecap. Gimana bang? Hah? Hah? Lanjut. Abang mau nangin aja jalan. Lah tadi gua udah bilangin layang-layang terbangnya tinggi sekali kama. Biar kata nih hari abang jago berilmu tinggi abang pulang tinggal lama. Bang, rambut gondrong pakai kebaya, kepala botak pakai kerudung. Terus? Abang kalau ngomong jangan banyak gaya, nanti ayah bikin somplak tuh batang hidung. Oh. Hati-hati tuh yang rambut gondrong. Ah, hidung lah somplak. Jadi, jadi. Iya, Bang Ben ya. Sudah selesai bang ya? Oke. Sudah selesai. Main lagi nggak? Main lagi? Besok tanggal 20 lagi sama jadi. Gara apa? Ini Mbak Sita tuh ketemu sama ini kan belum nikah kan ya? Belum. Berarti mantan calon suami. Ketemu calon suami di mana sih? Terus kira-kira ada kejadian yang bikin Mbak Sita nggak pernah lupain? Kira-kira ada nggak gitu? Ya awalnya rada malu sih ceritanya. Ini apa? Jadi tuh awalnya ketemu sama Abang Lutfi itu gara-gara main Mobile Legend. Oh serius? Serius? Mobile Legend. Main Mobile Legend. Jadi teman mabar, awalnya teman mabar, terus habis itu mabar ketemu langsung, habis itu ya udah lanjut makan bareng. Jadi ketemunya pas mabar begitu, bukan Iya. teman kuliah atau teman SMA? Bukan. Teman kuliah. Oh, teman kuliah, awalnya Tapi teman kuliah. beda fakultas gitu. Oh, sebelumnya nggak pernah ketemu. Nggak pernah pas ketemunya pas lagi Pas mabar di gitu. game. Mantep tuh. Terus ada lagi kira-kira? Apa lagi ya? Oh, sebenarnya kita sih nggak pacaran, tapi dia udah nembak 2 kali, saya tolak. Oh. Gitu. Bener. Oh, nembak 2 kali? Ya kenapa mau? Ya kehendak Allah lah. Ya, itu jodoh namanya. Jodoh bang. Iya. Terus yang disukain sama Bang Lutfi apaan? Kira-kira yang bikin apa? Positnya jadi mau gitu, apaan kira-kira? Apa karena ya ganteng gitu banyak, bisa aja gitu. Ya dia pekerja keras, terus bertanggung jawab dan sayang sama keluarga, itu modal utama laki-laki sih kayaknya. Oh tuh ingetin tuh. Bawa dari main game ya? Iya. Kalau kita demen main game tuh bisa ketemu jodoh. Iya. Oke, Mbak Sita. Iya, Makasih ya. Sukses ya. Amin ya Ya, rabbal mudah-mudahan nggak ada alamin. masalah. Makasih Bang. Ya.